Ɛ nir malä kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruac dan banɛ lat. Dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kä nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe. Ɛn lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö tëëkɛ South Sudanese ni ti ci wä dee kɛ kiɛ ci kɛn ɛ dee ni Sudan ti cuŋ kɛɛl kɛ kumɛ cɔal kɛ RSF kiɛ Rapid Support Force. Ban ruacɛ dan ci wä lat kɛ kui̱diɛn kɛ dee ni tin kɔn ila dee ni South Sudan tin kɔn tin ci wä rɛy wec kä Sudan tin ca kɛpɛ tämɛ banɛ ruacdiɛn banɛ jɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua wä rɛy jɔam gua̱a̱th ni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ca South Sudanese ni ti ci wä ko̱r Sudan ca kɛ kɛp, kɛn cuŋ kɛn kɛɛl kɛ dee jɛ cɔal kɛ RSF ni tin kɔn tin nyiny rɛy wec kä Sudan. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 16 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ɛ jɛn dan ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. A cɛ gɛ mi nɛn yɛn mɔ kä thur gua̱a̱th mɛ kɛn ni ti ca lat ɣöö kɛn kɛ South Sudanese ni ti ci wä ko̱r rɛy wec ɛn wi̱ni. Kä duɔ̱ɔ̱p dan wä kɛ ko̱r banɛ kɛ liŋ kä jɛn lɛr mɛ. Ca lat ni ɣöö ci National Minister duŋ South Sudan, ram dan la ran information, cɛ jɛ lat ni ɣöö ca South Sudanese ni kiɛ nath tin kɔn dee li ji̱ South Sudan la Junubin, ca kɛ kɛp ko̱r kä Sudan. Kɛn ca lat ɣöö kap kɛ kɛ gua̱a̱th mi luäk kɛn Rapid Support Force thi̱n, lɔ cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Rapid Support Force, kɛn i̱ tin kɔn nyiny kɛ ji̱ Sudan. Wa cikɛ naath ti kɛn kɛ luäk rɛy ko̱r, ca lat ɣöö kɛ ɣöö ca kɛp ɛn tämɛ kɛn ba kɛ luk kɛ ŋuɔ̱t Sudan, a ci ma ŋuɔ̱t tin kɔn la ŋuɔ̱t South Sudan. Michael Makuei Lueth ram dan in la ran information rɛy wec kä Juba kä South Sudan, cɛ jɛ lat inɛ. Kɛn i̱ tin ca kɛp cop kɛn 14. Nɛ 14 kɛn i̱ tin kɔn ca kɛp, kä kɛn kɛ ji̱ South Sudan. Ti ci wä ko̱r rɛy wec kä Sudan ala nɛ ti ca jur. Alo kɛn ca kɛ mi kɛ yio̱w, a jɛn duɔ̱p dan wä kɛ kɛ rɛy ko̱r in wi̱ni. Mi ca kɛ mi kɛ yio̱w alo kɛn, a cɛ kɛ mercenaries kiɛ nɛ tin kɔn tin la juɔrɛ kɛ yio̱w, bi kɛn kum dɔ̱diɛn bi kɛn ɔ luäk. Kɛn i̱ tɔ̱ kɛ nɛy ti ca kɛp kɛ ɣöö ca kɛ ji̱ kɛ la ji̱ dueeri. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn te piny South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö ca kɛ bi luk kɛ ŋuɔ̱t South Sudan. Kɛn ba kɛ luk kɛ ŋuɔ̱t Sudan, ɛ ji̱ Sudan, kiɛ nɛy tin kɔn ci kɛ kɛp. Kap kɛ kɛ cäŋ ɛ 12 kä pay 3 ruɔ̱n 2024, ca ruac mɛ ca jɛ lat. Ci Michael Makuei Lueth ɛ lat ni ɣöö kɛn dee ni tin ca kɛp kä Sudan, kui̱c kumɛ South Sudan kɛ. Ci kɛn te piny South Sudan, kiɛ cikɛ nɛy ti luäŋ South Sudan kɛ kɛ dɔ̱ŋ dee kɛ kum. Kɛ nɛy tin kɔn bikɛ kum, bikɛ a yi̱k a ji̱ Sudan kɛ ruac dan ca lat. Kɛ nɛy ti ca lat kɛn ca kɛ kɛp kɛ duɔ̱p dan in ci kɛn nɛy ti ci kɛn kɔ luäk kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca guic ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ duer, kä kɛn ba kɛ thiec ɛ kum Sudan, kä ba kɛ luk kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn ti la luäk kɛ naath kɛ ɣöö mi ci raan cɛ duer cɛ jɛ dui̱r. Kɛn ca kɛ kɛp in tämɛ, kɛ ɣöö kɛn ci kɛn Rapid Support Force ci kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Nɛy ti cop 14, ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ kumɛ South Sudan ni ɣöö kɛn ni ci kɛn te tet käda, duŋni ɣöö tekɛ tet kä Sudan. Kui̱c ɛmɔ ba kɛ luk ni kɛ ŋuɔ̱t Sudan, ɛ jɛ ruac dan dee kɔn ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn kiɛ cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online TV, kɛ ɣöö ji̱n bi subscribe, kɛ ɣöö bi lɛr dan ɛn ca nööŋ, bi kɛn mal cua cuk kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱rɛ bi notification bell bä bi jɛ tuany gua̱a̱th ɛmɔ. A jɛ lɛ dan di kɔn liŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.